to Varadero, and our tour guide, I guess you could say, he actually has us stopping at the highest bridge in Cuba, and we're taking his word to one of the best piña coladas. Y es que si me voy de aquí, sin ti yo me va a morir, es mucho el dolor que siento hoy. ¿Y qué más va a ser de ti? Sin mí tú vas a sufrir, es mucho el dolor, entiéndelo. Yo sin ti muero de pena, yo siento que me estoy cayendo. Sin ti yo ya no tengo aliento. Para ti mi vida entera, prefiero un rato con tus besos y que me duren todo el resto. Escúchame, baby, yo te quiero, baby. Sin ti yo no quiero nada, mi mundo por ti esperaba. Y te digo, y es que si me voy de aquí, sin ti yo me voy a morir, es mucho el dolor que siento hoy. ¿Y qué más va a ser de ti? Sin mí tú vas a sufrir, es mucho el dolor, entiéndelo. Yo sin ti Yeah, we are at Cueva Saturno. Wow. And here we go. Yeah, we're about to go into Saturn Cave. Selena's getting in too. Hold on, Sergio, I'll get you going in. You ready? So we just left Saturno Cave, and we just arrived to Varadero, Cuba. They say this is one of the best beaches here, so we finna find out. Okay, bueno, ya llegamos a Varadero. Y'all, look at these waters. This is actually my first time in the Caribbean, so I'm like hella excited right now. Look at how beautiful this water is.
swim towards me. Oh! He needs some milk! We stayed in, and how you feel? Bittersweet, huh? Today is shit, and JetBlue fucking sucks ass.